Narekko nefa iro bunga nana, buto karaddi, nefa na sabu-sabu buana. Nappa adampa-dampa ki pabboli, tania bicara satu pero. Isabu-sabu iro buana lapong anana bapakna, nappa ningerang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil Islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisan yafqahu qawli. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man amila shalihan min dzakari aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sadaqallahul adzim. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seddi tanra amufekeng ipaturungi ki alena to malebbita Bapak Asrijal dengan Ibu Rismayanti. Nasaba engkata di hari ketujuhnya putranya ini untuk mengadakan acara hakikah. Terupikkugi abiasanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, anakki Arsaka Rafasya Ra'yan. Yessoe melo ifamerdekaki Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko deni finre tojang ero ananae gulamin, bettuanna dihakikati, bettuanna igadekang ero ananae. Jaji yesseri monri matu, narekko engka tau de napahakikawi to mampu, de napahakikawi anakna, yesseri monri matu napertanggungjawabkangi Puang Allah Ta'ala. Itanero ananae makkeda, "Magama tomatoammu?" Makkeda, "De nengka napamerdekaka, nasaba de nengka napinre tojaka." Jaji iro yasengnge appinre tojangeng, hukumnya itu hanya ditujukan bagi orang yang mampu. Makanya ada waktu yang ditentukan. Ya, 7 ngesso, 14, 20, 40. Narekko gennenni 40, hukumnya wedding alena tau napinre tojang alena. Ya, narekko burane tette'i. Cuma ye pasisalawi, narekko anak lolo ipinre tojang, mesti tellu syaratna. Pertama, iwerengngi aseng. Yang kedua, igeresengngi bembe. Bembe patu najaji. Ya, meskipun ada ulama juga membolehkan sapi. Nasaba itu olokolo'e ipinre tojangnge, pada tulona akkarobangnge. Jaji itu ko makkaroba, nasaba itu olokolo'na Puang Allah Ta'ala dua tu bawang esso nasuroki gere'i. Yaumul hakikah dengan yaumul kurban, esso appenre tojangeng sibawa esso akkarobang. Tapi esso akkarobangnge, ya engka muto tu wettunna. Patangngesso. Iyatosi appenre tojangnge, engka to wettunna. Ya, cuma waktunya berjarak. Kemudian yang ketiga, kewajiban yasengnge hakikah, yaitu iteppe yarega icukkuru wi luwa'na lapong anana. Ya, narekko Imam Syafi'i namo cedde mua, tapi narekko Imam Ahmad bin Hambal mesti kellu maneng. Nappa iyaro wi luwa'na cedde togi, mega togi, yassuro timbangi. Kemudian ko yassuro timbangi wi luwa'na ero ananae, ifasiangke'ni ulaweng. Narekko 2 gram pale iya marenna tane'na wi luwa'na ero lapong anana, wi luwa simula jajinna, maka 2 to gram yanongengi. Kemudian iyaro ulawengnge matu, wedding ibalu, nappa iwerengngi anak yatim piatu. Itu menurut dalam kaidah Malik bin Hambal. Tapi kalau Imam Syafi'i, ya, Wedding mato, detto gaga parentana, detto gaga laranganna, idi bawang. Jadi menghakika itu dena sembarang tu. Nah, itoni di Ogi, narekko mangadakaki hakika, mega toha iyaro campuran-campuranna gau-gau toriola, padahal de gaga hubunganna. Iya. Iya, apalagi narekko apa ero makkeda, sennu-sennuremmi tu makkeda itu kujaji anak, biasa ero erunna, biasa tai lemme, biasa itaro akki orittanae, kemudian itutu'i, kemudian ibuangi ki saloe supaya mabela dalle'na. Ya, tapi iya kejadian, Pak, iya kejadian saya pribadi, sebab siddi bawang anak burane, makkeda anre gurutta, ya, nasaba kebanyakan ulemme mi, naputari kaluku lebo'na. Kayak sennu-sennu de tu gaga syariatna. Tapi yang paling berkesan anak laki-laki saya, anak kedua. Iya, utiwi ki lepa dupa, pessingi dokkona, watama ki orittana, nappa jokka, nappa. Krini anre gurutta, itu anakmu matu, mabela tu matu tu paddissengeng. Tapi alhamdulillah sekarang sudah dia mengambil S2-nya di Jakarta. Iyaro sesae, akko maneng mi sengka massikola. Engka temme aki mahadde, ki muda dan hafiz Quran. Dessa na mabela jokka, tapi iyaro nangi burane wengngerang ladde, iyaro bawang anakku. Walireng iyaro erunna, nasaba iyaro yasengnge sennu-sennureng, detto gaga syariatna ki agama. Itu gaga syariatna ki agama. Nasaba itu kuyabbia bawami aja, nasaba pura tu nonroi tau. Jadi wedding ilemmai sibawa madeceng. Narekko toriolota nataroi kaluku lebo'na, nasaba itu kalukue de tu gaga bagian-bagian tubuhnya, engka maneng gunana tu. Engka maneng gunana. Akko matanrewi, wedding yala buana, wedding yala daunna, wedding yala batanna, wedding yebbu nasaba engka. Tapi itu degaga syariatna ero, mingga to tu tau naseng manengngi makkeda bid'ah, engka yaseng sennu-sennureng. Nasaba iye tu yaseng bid'ah, Pak, Bu, jama-jamangnge narekko anu wajib tamba-tambai. Contohna, Pak, damba-dambaki. Nasyariakkangngi Nabitta makkeda ko tu mappenre toja tellu bawang syaratna penre tojangnge. Pertama, wereng aseng. Wereng aseng. Magini wereng aseng, nasaba kuigere matu ri bembe, iteppu senna ri lofong anak. Teppu senna, pada-pada iteppunna senna tau narekko melo makkaroba. Jadi nappa tu ko melo makkaroba, iteppu senna tauwe. Akku fetu pale tau makkaroba, maka iteppu maneng ro fitue, nappa igere. Ibaca Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dena pappada damba-dambaki, nasaba biasa mega tu mengeluh, utamana ro ku minri Mekkah. Biasa ifitai bawami unta, makkeda kero untata, tapi belum tentu. Belum tentu untata. Ya, kamar leppemi. Tapi itu pribadinya orang yang melakukan seperti itu. Ya, jadi wedding sembarang, Pak. Diteppu senna, kemudian ku pinre to jadi makuke, bangsa nang iya nesso. Hari ketujuhnya, wedding ni iteppe gemme'na, yarega icukkuru wilua'na, idi meni bawang. Nasaba itu ada ketentuan dari Rasulullah. Sebagai tanra, makkedaro gemme'e, gemme simula jajinna. Ipamerdekani sebagai tanda bahwa dia lepas dari tanggung jawab orang tua untuk menghakika anaknya. Ya, itu ya. Ini tuh biasa tau narekko mabbersanji ni biasa, biasa nakkani, engkani tu tiwi goncing aga, engkana ti kaluku, nappa nataro kulenna kaluku ri lua, de tena magaga ero. Nasaba de tena tama syariat, hanya natamami riasengnge sennu-sennureng. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro olokolo igere'e ri tujunna riasengnge appenre tojangeng, tentu iyaro bembe'e ya kurang lebih 2 tahun atau 1 tahun setengah. Yang penting narekko yakkatennini tanru'na, yakkatennini tanru'na, naliwenni tellu jari iyaro tanru'na, maka bisa untuk dihakikah. Nah, narekko de nenre tanru'na, nikia maloppo watakkalena, ipertimbangkan meni bawang, nasaba iyaro bembe makkukue engka yaseng diinstal. Malolo umuru'na tapi maloppo badanna. Bangsana akkarobangnge. Jadi, ko to mabbicara akkarobangeng sibawa hakika itu dekat sekali. Aga pasilengengngi daging kurbangnge sibawa daging hakika? Iyaro daging kurbangnge, akko melo yale fakir miskingnge daginna. Iyatosi narekko appenre tojangeng, nasunna iwerengngi. Nasunna iwerengngi. Iyena tu biasa mega mabbere ki panti asuhangnge. Nalebbami bembe, berre, sibawa pangelli rampa. Itu selesai urusan itu. Sebab de tu mega embel-embelna. Nah, jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ayatna Puang Allah Ta'ala nang urampengki makkedae, "Man amila shalihan min dzakari wa unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Bettuanna niga-niga to pegau jama-jamang halala, jama-jamang nassuro Puang Allah Ta'ala, jama-jamang napparintang Puang Allah Ta'ala nia surona. Burane toga yarega makkunrai, pada saat dia melakukan wa huwa mu'minun, dia dalam keadaan beriman kepada Allah. Ya, bangsa namanya ye acara ketika seperti ini beriman kepada Allah, menghadirkan penceramah. Iye memang tu biasa mega ku kampung-kampung nappi anre tojang mappakkue, engkani tu sokko pitung rupae silangga-langga kilanna kamarae. Apalagi narekko engka kepercayaan makkeda engka tu ninina torisalo, engka ninina mallajang, napasikenna-kenna maneng niro. Hal semacam begini tidak ada dasar hukum, justru irota-rotaki miro acara. Nasaba iye hakikae tania bawang idi pigoi nabitta, makkutoro. Nabitta. Jadi terkadang tau nanggap biasa ero, utamana ki kampung-kampung. Iye pale narekko makkeda makkebbu ki sokko pitung rupa, dena magapo tomi yanre. Tapi yang paling parah narekko yappangolo-ngoloangngi. Bahkan engka natiwi aga ki saloe. Bahkan engka natiwi aga kuburue. Bahkan engka nafaccenne aga silatte bola poro buke mana baki dan lain sebagainya. Demi untuk persembahan sesuatu yang tidak dasarnya. Nah, inilah perlunya. Makanya anak-anak ta, Pak, Bu, termasuk alena to malebbiki Bapak Asrija dengan Rismayanti, tapadecengi itu wijatta. Itu wijatta tanggung jawabta pertama, ya, mengazankan, itu pun ada syariatnya, ada juga yang tidak mau menerima. Yang kedua, mengajarkan dengan ilmu, ya, mengajarkan at-tarbiyah, pendidikan, ifangaji nanae, fangaji lalo nanatta. Nasaba itu anak-anak e narekko dini fangaji makkukkue, Pak, e, magi wissengngi anak SMA. Sebab keluarga saya mengajar di SMA 3, guru agama. Biasa kelas 3 ni SMA de nisseng mangaji. Ca nisseng mangaji, pikkuga carana melo massempajang ko degaga baca Quran nisseng. Niga pa mappake tomatoanna. Makurang paddoangengngi. Pikkuga carana elo massempajang na tomatoanna sendiri de nassempajang. Jadi maaf Pak Bu, saya bukan ria. Ya, bukan ria. Lima anak saya, satu laki-laki, alhamdulillah hafiz Quran. Iyaro anakku makkunrai tahun yang lalu selesai hafalannya di Masjid Jami makkunrai hanya 1 tahun 8 bulan. Nah, hafal Al-Qurannya, dia sekarang ada di Aliyah Putri kelas 3. Alhamdulillah, aku maddeppungeng maneng ri wijakku pada mangaji ku bola samana je suruga wonroi. Nasaba iyaro nanae narekko engka baca-baca Quran, Puang Allah Ta'ala batikki, batikki jagaiwi. Itani gere anak e makkukkue, bangsa roki Ponorogo. Anak SMP dengan SMA berdemo di pengadilan untuk meminta dispensasi pernikahan. Kan makkukkue pernikahan 19 tahun pa wedding mallakke nanae. Yarega mabbene. Yakkoro masih SMP, masih SMA, mallise'ni. Masya Allah, baca ini beritana 191 yang sudah terdata, bahkan sudah ada yang melahirkan. Inilah perlunya penjagaan anak-anak kita. Termasuk ro anakki Arsaka. Iya soe ello duaki. Nasaba niga-niga tomatoa mello duangengngi anakna, pappada tu paddoangenna Nabi lokki umma'na. Mustajab didengar oleh Allah. Mustajab didengar oleh Allah. Kemudian iyaro anana'e kepada Bapak Asrija dengan Rismayanti, utamana tu malasa-lasa anana'e, de tu disseng makkeda magi ji anana'e, aga peddi dan lain sebagainya, magampang pabburana. Goggo mi. Aga ibacangangngi, Pak, Bu. Tengkalingai ku muheddi bubuana anak lolo, defa pada macani mabbicara. Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Ya, makassi narekko jarie kedo. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Tasapu-sapungenni bubuana, tasapu-sapungenni arona, tasapu-sapungenni ulunna, tasapu-sapungenni ajena. Ya, makassi naseng anri gurutta, narekko bapakna bacawi. Wettunna nafatada bubuana ki lebo'na, nasaba itu anana'e kebanyakan tu lasanna kasi mapeddi bubua. Biasa ku terlambat i susu, yarega macakke dan lain sebagainya, biasa terpengaruh di perutnya. Make bacangang iro. Narekko Engka to palaloi makkeda alaki onnyi teppu, tatarongengngi cedde boka, tasebu-sebungi porsina, nappa tabacangengngi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tafassukku iyaro, aja tabaca siboloi. Aja tamakkeda subhanallah, imiro bawa. Nasaba engka sellebinengenna tu subhanallah, sellebinengenna subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Tapi yang paling bagus naseng ulamae, narekko bapakna, narekko nefa iro pong anana, butuh keraddi, nefa nasabu-sabu buana, nappa adampa-dampaki pabburi, tania bicara satu pero. Isabu-sabu iro buana pong anana, bapakna, nappa nengarang wettunna natenengeng bibi. Natenengeng bibi. Jaji itu anana'e, lasa-lasanna anana'e sibawa adisi-disingenna anana'e tagattungi pole engka hubunganna kiasengnge pada saat orang tuanya melakukan hubungan antara suami dan istri. Narekko mabbaca-baca itu matoanna, "Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana." Kemudian dia berhubungan, lahir anaknya, asalengi bacangengngi pasti makkanre ro aya'e. Nasaba defa najaji ana'e, engka memang na aya mantara ikilanna alam kandungannya. Tapi narekko tomatoanna mammaling-malingmi, takkalupaki Puang Allah Ta'ala, namo agi bacangi la Puang Allah, de naulle mengkalinga tu, nasaba de nasimula jajingeng baca-baca Kurangnge. Jadi perluki mabbaca-baca. Ya, jadi tania tu bicara tutu pero, tapi ada hubungannya dengan itu. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ada yang bertanya, "Ikkoni carana rekko gennenni 40 essona, deni penre tojang." Magani ko tomatoa, ko tomatoa ipenre tojang duami syarat. Pertama, igeresengi, kemudian iteppe'i cedde wilua'na. Ya, iteppe cedde wilua'na. Dettoni yefa. Kamana makkedaki yefa ga pappada wettunna anak lolo tau, siladdaki tu mefa. Ya, jadi dena. Asenna kan kami mana senna, itu tu riolota, itu tu riolota. Matanrattu narekko engka tau defa na pinre tojang, asenna la baco. Ya, damba-damba ki. Asenna la baco. Aku makkunre defa na pinre tojang, asenna i becce. Tapi makkukue, ya, ku meloki penre tojang, makkeda loka ya selle asenna anakku, tandana la baco, nasaba upenre tojang ni. Dena magaga selle asenna. Yang penting si ku massikola ni taselle tu jasana, taselle tu akta kelahiranna, dan lain sebagainya. Maka inilah yang perlu kita hati-hati dalam diri kita. Jadi itu asengnge wa yusamma, kata Rasulullah. Itu adalah termasuk doa. Itu asengnge doa. Jadi ku melo taleng aseng anata yang mengandung doa. Termasuk ya nake arsaka rafasa ra'yan. Iro ra'yan aseng ki suruga. Engka siddi onrong ki suruga asenna ra'yan. Tempat yang paling hebat. Ya, dia. Jadi Bapak dan Ibu yang saya hormati, untuk itu mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah agar senantiasa acara akikah pada siang hari ini kita diturunkan berkah teristimewa kepada anakki Arsaka Rafasa Ra'yan. Insya Allah diberi kesehatan. Oke, Pak Edi, ada yang mau bertanya? Ya, aku tentu nawaki, dia magaga. Tentu nawaki, aman, Bu, kami lo takut tenang. Tamana budaya-budayana wita idi Ogi, masalah penre tojang, mega mopa iyaro. Mega mopa terlambat te manre gara-gara siddi tau itaja nasaba depi gaga ro sanro. Ya salah ada mappakro. Depi gaga sanro, di gaga paluttu iyaro warialah dan lain sebagainya. Padahal de gaga iyaro agamana Puang Allah Ta'ala marippe. Narekko engka wata-watangi tania go agama itu. Jadi Bapak dan Ibu, mungkin ada yang bertanya, Bu, karena di samping kita menunggu waktu. Ya, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya hanya berkesimpulan kepada kedua orang tua anak yang sedang diakikah. Pertama, aja tamangingi mello doangi anana'e. Nasaba paddongenna anana'e lo ri Puang Allah Ta'ala, pappada paddongenna Nabi lo ki umma'na, mustajab didengar oleh Allah. Tefa iyanata, aja tefa bawangi, ello doangi. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, ki hadise, "Ta'arraf ilallah fir raha ya'rifuka fis syiddah." Ingarangi Puang Allah Ta'ala, aku manyamekko, Puang Allah Ta'ala pa mengarakko narekko masussako. Bettuanna madising anana'e, ingarangi Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tu matu siddi wettu na malasa. Aku malasa, insya Allah nabantuki Puang Allah Ta'ala. Na itona tawi biasa, narekko mario mite anakna takkalufaki Puang Allah Ta'ala. Kega yaseng makkeda marengerang Puang Allah Ta'ala, ello doangngi. Rabbi habli minas solihin. Iye Puang, tapancajingekka anakku. Anak mateppe, anak matinulu, anak mappakalebbi, nennia anak mappakaraja. Untuk itu, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ya mu'allif qulub, tsabbit qulub ala dini ala taatika husni fiha. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. E Puang maraja nennia Puang maraja kamasewe. Tengkalingangka paddoangekku Puang, pada toha tengkalinganna paddoangenna terpujimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, sabbi maraji kasippa acarana alena to malebbita Bapak Asrijal dengan Ibu Rismayanti mengadakan acara syukuran untuk menghakikahkan anaknya, yakni anakki Arsaka Rafasa Ra'ya. E Puang, tapaturungi pammasemu, Puang. Tapanonnoi kasi pakkullenna atammu, Puang. De gaga elo ulle, sengadinna elo ulle pole kudi maneng. Tabelai pole ki lasa-lasa. Lasa atie nennia lasa lahirangnge kasi, Puang. E Puang, tapassalamai kasi anakna, tapattuju lalengngi kasi, Puang, akkatta madecenna tomatoanna. Tapancaji wijanna tau mappakalebbi ki tu dua pajajianna nennia matinulu massompa ki affongemmu, Puang. Tapalampiri sunge'na kasi, Puang. Tawerengngi paddissengeng, tasempo-sempoangngi laleng pappedalle'na. Tapancajingengngi kasi iye anakna, anak mappakario-rio, anak mappassalama, anak pangolli dalle, nennia anak mantara i tomatoanna tama ki lalenna surga pammasemu, Puang. E Puang, iye engkai halenna iye onrong tamasei maneng kasi, Puang. Tanra rio rennunna alena tomatoakki Bapak Asrija dengan Rismayanti untuk menghakikahkan anaknya, untuk memerdekakan anakna. Insya Allah mancaji laleng asalamakeng ri lino nennia laleng asalamakeng ri akhirat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah, nun wal qalami wa ma yasturun. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.